Sagudahin nga ron ti surat ni pagayam tayo nga Wilma nga saan nga na ti address na. Dear Cousin. Sagbay man di amin kasin yung ket kablawang kay tinembag nga orasyo di tanemar si studio. Kas namin tayo nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg kay nagbibuya iti tayo nga programa. Ilinged naklatan itinagan a Wilma. Saan kulatan nga ilan lanad ti address ko kasin yung at sapay ko mata maawatan nyo. Adda anak iti asawa ken duwa nga anak. Sa nga pulo ket pito pela titawen ko idi nagamamu kami kini Derek. Ni Derek nga maysa a security guard. Idinto nga siya kasin yung iditawen ko nga 17 imbes ko mga adda kiti pagadalan angim saan. Gaputa iti rigat ti panagbiag mi saan ko nga intuloy pa iti panagbasa. Nagtrabaho ag ket maysa ag idi nga serbidora iti karinderya nga kanayon nga umay pangpanganan ni Derek iti aldaw. Gabuta damit imimetak alapsat ko wenno kinalasbang ko kasin yung saan nga pagpangas. Ngem deta ti kun ati kaaduan. Adu dagiti nagdaton kanyak, adu dagiti nagharem kanyak. Angem jak ammo. Tano apay nga ni Derek nga may sa security guard tinagpitikan ti pusok kadagupan kadagiti nagharem kanyak. Nalaing amin ti sarsarita ni Derek. Kada agsabat dagiti matami umisem sa nakiddayan ket kaslang nagpaiduma ti ragsak ko. Kalpasan laeng no jak mariro ket nasurok laeng nga dua alawas sipod nagdaton kanyak ni Derek. Idi ta inaklon kunti ayat na kasinyong. Talaga? Wilma, agpaisti ko nam. Aklunin mo, di pa nagayat ko. When Derek, siya kunti kagagasatan na lalaki ti lubong, Wilma. Ha? Apimit ka na sa unday ta. Kit syempre, saan ba't lang asyak ti? Saan nga limit ka niya, kasaan lang asyak? Tiagar aram king ka. So nga nakagasgas, tasyak ti pinilim. Diyak man rod amo ta api nga sika nga security guard tinagpitikan ti puso. Oy, saan mo nga tagtagibasitin ti security guard? Taapay met. Kung naawang kami na kiti matakawan na dati pasdig negosyo nga bambantayan mi. O yung anyaman nga bambantayan ti security guard. Sa bagay, ken pudno ti usto deta desisyon mo. Nga syakti inaklon mo. Nga syakti inayat mo, Wilma. Sapay kumaa, ta saan na itong alukwen? Saan? Sapay kumata saan na itong agbabawi? Saan ka itong agbabawi? Kasti ko na, usto ti desisyon mo nga siya tinaklon mo. Kat apay kumamit, ha? Derek? Gaming security guard na nagpaiso. Di mo kadiam mo, nga no security guard ti kayan-ayat mo. Safe ka na. Secured ka pa. Tilaadda ka mo. Kit mo na. No kabailak nga pagtali na edin ti linak kental na iti banbantayak nga building. Sikan tulakit din. Magustok man dayta. Kahit masawin, awan to ti daka sa mapasama kanya kaput adda ka nga mang uwi na. Siyak ti gwardyam. Kanam mo. No agayat ka iti may nga security guard. Kas nagayat kan iti loyal nga lalaki. Loyal? Uen. Kat apay met nga ako na nga loyal ka. Kaputa security guard ka, loyal ka. Kasano kuma? Amom, ta security guard. Urean niya nga panpanawin. Ag-duty lata. Ha? Daki minsalaing dati ag-duty straight 48 hours, 72 hours kasami panawan, deta post me, deta pambantayan me. Sa bagay. Oh.
Da kami, nga security guard, irisgo mi ti biyag mi, para iti bambantayan mi. Anyan to lakid din, iti ay ayaten mi. Di kahit masawen, irisgo mi ti biyag mo para kanyan. Kituwi na. Ay ayaten ka nga ron. Bakamit no, arartsukan na klaeng Derek. Saan? Kasta nga gayat ti security guard. Iso nga, arakupin ka man. Kas panagyaman iti panagayat, panangaklon mo kanya, Wilma. Inarakop na ko. Agyaman ak tabinales mo ti arakop ko, Wilma. Jack pulusim pagarup kaday di metlaeng nga kanito kasin yung makaarami dak ti desisyon nga mamagbaliw iti biyag ko. Ha? Ita nga mismo? Nalpas pa ti trabaho mo saan ka di? Awin nangim kaaklon ko laking ka, Derek. Anya ko matidiferensya na. No inton maminsan nga aldaw, no inton no bigat, ken ita. Ket agayan ayatan. Ti panangaklon mo kanyak, ket panangipudnom, ti panagayat mo mat kanyak. Saan ka di? Uwen. Ket anya ko maduma na no. No intaman iti dagus ko. Ta ipaimon kanyak ti amin-amin mo. Nakasaganap na may kasarking ka, Wilma. No manada mapasamak ka data. Takderak ti responsibilidad. Itungpal ka. Aging ka iti simbaan. Angim, manupelat tawin ko. Madiak pa mabaling nga makikasarking ka. Ayuwa na niya. 17 ang pelagayam. Kadi urayan ta. Makatawin matlaeng. Tinton sumaro na atawin, mabaling ka nga ikalaysa. Saan ka di nga alis to unay, Derek? At daking ka ang agdesisyon. Angin para kanyak laeng. Awan mo ti duma na ita. Kuno intong sumaro nga aldaw. Ipatpatig ka unay-unay, Wilma. O sige. Sumurutak urut keng kan iti dagus mo, Derek. Angin ituludak tubad lang iti dagus ko. Akit ta addan to keng kan ano kayat munto pa nga itulog ka. Baka no, ada mapasamak ka datang. Di mo ito kayatin, ti agawid, iti dagos mo. Para makita, Huwin na karutin. May ka. Medyo agnervyusa kiti kasin yung edita. Nandani kami makadanon iti dagos ni Derek. At adda nga pumaspaspas ti pitik ti puso. Ngamin kasin yung awan pa iti sabali nga lalaki nga nakaipaayak ti amin-amin ko. Damok. Angin, ipatpateg ko unay-unay ni Derek. Kunanamat, nga anyaman ti mapasamak. Sa anak to nga baybayan. Napukaw laeng tinervyos ko kasin yung Idita nakaunig kami, nakastrike kami ni tisilid na. Ket inamalanan dagiti bibig ko kasin. Oh, Derek. Wilma. Wilma. Derek. Naglamuyot dagiti bibig mo, Wilma. Ti kinagpaiswan na. Si kapelat lalaki nga nakaagik kadagiti nga bibig ko. Ha? Ti kahit mo sawen siya ti first kiss mo, Wilma. When, Derek? Ti kahit nakadisawin kit awan pa iti padas mo. Awan pa. Ha? Pudno nga rin nga siya kung ti kagagasatan nga lalaki ti lubong, Wilma. Ad-adamanin nga kahit kung agkan digiti nga bibig. Ad-adamanin nga kahit kang arakupin. Ad-adamanin nga kahit kang tagikwain. Kinadadamanin nga kahit kang ikalaysa.
Derek. When, mamati ka ko Wilma. Itideta nga impudnom. Nga siya ti umuna no bilang laeng. Urayin to no bigat agden natan akasagasawa. Saan ka napakawalan? Bantayan kan. Security guard ko naman. Diyak to'y palubos nga adan to sa bali nga lalaki nga makaagaw king kakanyag. Diyak amon no api nga magusto ka kita nga mangmangigak king ka, Derek. Siguro gaputan na sapa nga nakasursuro nga agbyag. Nagbaling nga independent iti bihag gapot rigat ti pamilya. Kasla kahit kumiti addaan iti kabadangan. Saan kanto pulos nga marigatan? No siyak ti pakiasawang. Ikaring Greta, Derek. Ikarik Wilma. Saan kanto agrigat kanyak? Aramidik ti amin tapno maikang kang iti napinta sa biyag. Kastamet hindi agbalin tong anak ta. Ti agbalin nga pamilya ta. Adamanin nga ipatig ka. Adamanin nga ipatpatig ka. Derek. Katitan. Nakaikandeng ako. Sige. Ipaay kung ti amin ko keng ka, Derek. Tagikwain na ko. Uray la imingar, Wilma. Ha? Uray la imingar. Uray la imingar na ti batutak ka nakangig ka na ita. Oy, agurin ka. First time ko Nasakit ka no kunada. Don't worry. Amom ti security guard. Kami smooth kami nagtrabaho. Ha? Inayadak lahin. Di ka madanagan. Wilma, I love you so much. I love you so much too. Inkidem ko latay din kasin yung ket nariknaklatan ti panagtumbak iti katre ken panangrabaw kanyak ni Derek. Nariknak ti panangagik na iti naduma-duma nga paset ti bagi kastamet ten ti panangininot na nga panangikat ti pagananay ko. Magusto aklaunay ti raramidyan na aglalon idi marikna kung dagiti bibig na iti rabaw ti barukong kuket. Wow. Kaslada ng kuryente kanyak. Diyak mailadawan tinariknak nga imnas ken ganas. Idita amalanan deti kasla balatong laing ti kadakkel na nga nakaparabaw iti mansanas ko. Kasla mawaw amaladaga tilangana iti kitak ni Derek. Kasta unay mati panagasog ko tunggal mariknak nga kasla sabsabaling nga imnas nga maramaraman mapadpadasak marikrignak jak amu jak mailadawan gaputa damok laeng kaasin yung aglalo lang aruden idi tanariknakon ti panangamalnan ti adday tinagbaetan dagiti lupok nakasla marikrik naklang no agkaw-kaw-kawak kadabal pasak no misbo angin sabsabali nagangganas pa itirik na aglalo no mariknak deti dila na nga rumwar sumrek kasinyo aglalo lang aruden
ti misteryo kanyak no anya da ti marikriknak. Gaputa first time ko. Idi takaslaad da mariknak nga likido nga rimuar manipod ka unggak. Oh, kaslak na tumtumpaw kaday di nga kanito kasi yung api nga ibagada nga nasakit no damo. Saan mat nga nasakit? Gasti ka di tinasakit ako nada. Nagganas tupay. Wen kasi yung naminpinsan na napukaw, dati nervyos ko, buteng ko, tay bagada ngamin nga nasakit no damo. Naawam mo't marik na kasakit. Puro ganas. Puro imnas. Magustuak ba't amin nga naramidin ni Derek kanya? Anya di marikrik na Wilma? Magustuak unay, Derek. Saan mo't gayam nga nasakit? Ha? Saan nga nasakit? No, daman sakit na, basit laeng. Iti kapaman, saan to nga nasakit? Sige, ituloy mo. Magustuak na tiyararamidin. Magustuak launay, Derek. Iba pa karo deti short kon. Pero war ko deti batuta kon. Apekas na naklaat ka. Batuta nga paiso. Nakataktak der. Uy, natauming ingar. Kasla ita ka lang makakita. Itak lang makikita. Iti personal. Kita. Sumalagayang manaklat ka. O sige. Ituloy tang rutin. Isarek mo ka din? Deta batutam? Wen na. Tapno malpasin. Dete nga rod ID mo. Ha? Dete ID. Ano nga ID? No ID, no entry nga ko nada. Security guard ka, di mo amo. No ID, no entry. Naalam pa lang mo ti mang rabak, Wilma. Ape si kalahin ti amunat mang rabak, Derek. O sige. Ipakitak ti ID king ka. Saanin? Dahil ta pusom ti pa naka-ID. Kahit ka po ta check. Nga po do ti panagayat mo kanyak. Pudo nga siya tipit-pitik ti pusom, Derek. Nawaya ka na makastrek. Nawaya na makastrek ta batutam. Talaga. Yes, isarek mo. Ang mga numaladaw ka. Ang mga numaladaw ka ti flag ceremony. Sige, isarek ko. Wow. Virgin nga talaga. Uri no nabasangan na ilat. Anay ko. Nasakit. Ay, daddy gayam nga paset nanti nasakit nga kunada. Uwen. Angin kasti ko nakita. Gagangay laeng. Napagbit light sakit na. Napapaot ton. Nga ganas ti marit nam. Nagpaiso. Uwen. Sige. Pagbit lagayam ti sakit na. Sige nga Ruten, ituloy mo Derek. Isarek mo batutam kanya. Sige. Tapno saan ko ni masaktan. Inayadik laeng. Anay ko. Anay ko. Kayam. Sige lang. Ore, tadandanin. Nakaguduan. Anay ko. Nakastreken. Ano samlahan ngayon? Wilma. Uray tag na yun ton nga ganas. Awan ton di kasto nga sakit mo mariknam. Sige Derek. Ibturak ti sakit na. Para itiag na yun nga imnasakon ko nam.
Sige. Ah, ah, anay ko. Anay. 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 Malbasin. Anong sablangin? Nagbalik mga Japanese dito yung Wilman. Di malpas kasi yung saan ko na marikna ti sakit. Mariknak man ngayon kasla-adda nga mariknak ti kaslang panagdanag ko manen. Nalpas ti aminin kat saan kon nga maibabawi pay. Ket mangnamnama aklaeng nga tungpalin ni Derek ti Karina nga di naktubaybayan. Nabang aran tiriknak kasin yung idita ko na ni Derek nga ag-live-in kami kanon. Agden na kami iti dagus na ket pumanaw ako iti pagdagos when iti dagus ko. Tapno kanayon. Kanayon nga maaramid mi ti agpapas iti ragsak. Kasla di makkel dagiti lapayag ko kasin yung idi baganan nga uray kanayon kami kanong agpapas iti ragsak. Nga saan to kanon, sa anak to kanon nga makarikna iti sakit. Akit asin nung harot ti di mangayat ti kasjay. Dagiti laeng ipokrito. Dagiti laeng makon ko na nga tawag na. Aging ko na. Asin no ti di mangayat. Iti panakpak ako nada. Aglalo no iti kaayan ayat mo. Akit dagusak ngay manugot. Ket nakiden na akon kay Derek. Sipud kadaydi nga ada napasamak ni. Aging nga sa anak meten nga madatngan kasin yung ket napaniknikak nga agdadagsena kon. Dito yen nga tinulag mi ti panagkalay sami uri iti huwes laeng wenno iti civil. Uri no simple laeng nga kasar. Okay met kanyak kasin yung umanay kanyak nga kaya umanay kanyak kon nga mapaniknikak nga pudno ti panagayat ni Derek kanyak. Babay ti panangkalay sana kanyak. Nagkasar kami nga rod sakbay pay nga dimbakkel ti sikog ko wenno ti tiyan ko. Nga wan met ti dimdimteng nga nakana nga parikot mi bayat iti panagden nami akas agasawa. Nagtultuloy latamet ti trabaho iti karinderya uray no masikugak idin. Kastameten nga nagtali na edmet ti trabaho ni Derek iti banbantayan na nga pasdek negosyo akas security guard. Adadamanen ti ragsak mi ken ni Derek nga asawak idi ta may pasngay kon ti inauna nga anak mi lalaki. Tawagan tayo iti Andre. Nga ison tinagbalin nga inspirasyon mi tapno no igaed mi ti agtrabaho. Dito'y nga nagarapaap kami ken ni Derek. Iti napinta sa biyag para kadagiti anak mi. Anak mi ko naggaputa kayat mi pay nga maaddaan iti nayon na ni Andre. Kaga sinapo Diyos sumagmamanulay nga bulan kalpasan nga nagpasngayak agdadagsenak manen. Masikugak manen kasinyong iti may kadwa gundaway.
babae kumamit din, Wilma, bakit? Sabi ko ikarkararag ta iti Diyos, tapno no, babae iti ited namit ita. Nabilag nga talaga ti kararag kasinyong tay di agpas ngayak sa anak pulos ka nagpapa-ultrasound ti kayat mi ket surprise. Kas taunay ti ragsak ni Derek. Kas tamatin ganyan. E di ta, babae, ti may kadwa nga anak mi. Ada lalaki, ada babae. Naglabas pa iti panawen kasinyong aging nga nag-resign ako no nagikata ko iti pagtrabaho tapno no maipamaysa ko ti mga wir kadagiti anak ko. Dati ibat-batik kininanang ko. Siyempre duwadan, alangan mo't nga ninanang pagawirik ti duwa nga anak ko. Kaya manugot met ni Derek. Kunana, kabaylan na kanubat nga biyagan na kami nga agiina. Uri no siya klang trabaho. Konforme, mangkita latan iti pag-sidelinean na, mabalid na nga pag-extra incomean. Tapno no maaywanan nga nalaing dagiti anak mi. Tasaan mo kabaylan ni nanang ko nga isiso. Ni ay di maten takanayo naklatan nga adda iti uneg ti balay. Dito'y maten kasinyong nga nabaybayak ti bagik. Siyempre, agaw awir ti duwa nga anak. Na masakit ni nanang, sumro ni nanang, pati iso na pakiaw-awir ko. Diyak maten napupuutan kasinyong nga kaslang. Maluslo siyang matilang akon. At dadagiti agibaga kanya, gagagayim ko angin. Aslawan ti anyaman na kanyak. Aging nga saan nga ibaga ti asawa kanyak ti kasjay. Awan ti anyaman na. Maawatan mo't siguro ni Derek kunak. Tagagangilaing mo't kasmay sa nga ina iti duwa nga anak. Ken kasmay sa nga housewife. Talaga nga narigat nga estima rin ti bukod ko nga bagin. Jack ni namnama kasinyong nga daytoy gayam ti pangrugyan, ti pagbalbaliwan ti asawa. Akit Jack mat ambo nga daytoy gayam kinalosyang kun. Isumeten ti nagrugyan nan nga ininot nga nagbaliw ti relasyon min, limamiis ti asawa. Limamis ko nagaputa sa anin nga nadungo akas di dati. Kaya dito yan nga adot mangibagbaga kasin yung amangan na babae ni Derek. Awan, kunak mo na. Awan. Kasano ko mga agbabae kit. Masiguradong nga rod, mare. Uwan. Trabaho balay laing matibiyag na. Ay po saan kang agtaltalit ka kita nga security ga. Katapi ko kit manuman la sweldo na. Kit amok ni Derek. Amok ti ugali na unay. Ken may isa nalaing nga agtipid ni Derek. Da kamin tupay kit tiptipidin na. Bagbaginan tupay tiptipidin na. Ayat na lang nga makaurnong kami. Ayat na laing nga saan nga ma-spoil da kita anak mi. Ha? Aki sigurado mare. Amaan mo't no da kayla tiptipidin na. Anya di kahit mo sawayin mare. Basta, paliiwim lang ti asawam. Diyak amo idinonyat kahit asawayin ti kumadrek. Nga nakatungtong ko, panggipit ti asawak, iti posibilidad nga da babae na. Kasano ko naggastos ti agbabae, maaramid ng tupalat ag chicks, agbabae, dinto nga agtip-tipid lang nga ruden. Day tamot ti magustuak launay kini Derek. Talaga impasagapsip na kada kami, uri kadigiti anak mi. Nga saan da nga aggastos unay, saan da unay nga na-assume kadagiti agkakangina nga bambanag. Dagiti luho nga kunada.
Ininot met nga nagbaliw, ti panagtalik ko iti asawak, idita kasla pumudpudno metten dagiti bagbaga, dagiti tattao iti aglawlaw ko. Papa. Oh, Andre. Mawawak iti soft drinks, Papa. Ay, when Papa, uri siya. Soft drinks. Madi tayo soft drinks. Api min inom kiti soft drinks, anak ko. Ala na, Papa. Uri italain, Papa. Dumawat ak mantigatan ko ti Coke, Papa. When Papa, uri siya. Kaya't ko ti uminom iti soft drinks. Ay, saan, anak ko? Uminom kay latan ti danom. Gaputa agtip-tipid tayo. Amo yung nga adod gastos. Aglalokit ni, agbasbasa kay nga duan. Grade 1 kan, Andre. Kinder ka maten kulin. Sa nagnina tatad, di kiti magadgadang. Nagnina may ti bayad, ti kuryente kada danom. Agtip-tipid kay kumaanak ko. Daytat ka na yung kibagbaga kada kayo. Anya ka di dayta. Apa eh? Ay, di kiti ubing, bakit? Agpagatang dati soft drinks. Kaya bagag nga agdanom dalat numawaw da. Isupay, nagkinamat nga tikok itan. Kan may isa, madipay iti salot na tiyo dagita, anak ko. Ay, when ngagpay sa anak ko, ulit dapat pinabati nga, anasadyay, ada pinabati nga, juice nga matempla, dito nakasashay. Itemplaan kay lata juice yun. Makaumamit ti juice, mami, nakal-alsimpay. When nga rod, mami, uri ko maditi, cookmet as nagpaminsan, mami. Ay, naanak ko, aya. Ano san siya Kasti ko na ni daddy yo, ni papa yo. Papa yo ni daddy. Kasti ko na ni daddy yo. Agin inot tayo. Saan nga na saya ati salon at yun ti uminom ka na iti soft drinks. May piti juice. Alan. Sinagundo akti asawak kaday nga panangiparit na kadagiti anak mi nga uminom iti soft drinks. Gaputa, pat-check nga kayat nalaing nga saan nga masursuro digiti ubing ti uminom akanayon ti soft drinks. Nga imbes ka soft drinks, uminom latad danumen, wano juice. Nalaklaka, agtip-tipid kami nga ron. Ayat na lang nga makasursuro digiti anak mi nga agtipid mo ang hindi makadakes kasinyong kaday di matlangal daw kamaliman na ada si Mangpet nga duwa nga barkada ni Derek. Oh, da kayo gaya pare. Dumanong kayo. Malagip na ka nga ron pare. Nabayag nga sa ante nga nagsasangon. Naira na nga day off mo, iso nga imbay kami na. Tama nga no, mabayag tumanin nga di na kamara na dito ibalayo. Ay, kito na. Ada nga ron. Gari ka nga ron. Agpagatakak tinumin tayo. Wilma, bakit? Lakay. Umay ka mambiit. Anya din siya lakay. Gari ka. Malagip mo da, di kiti ko kumpadrek, baparkadak. Ay, uwin alakay. Naimbag nga malim yun. Naimbag nga malim mo, met kumadre. Pasensya ka na, no? Da kami mangistorbo kada kayo. Ay, okay lang. Okay lang, kumpadre. Nabayag kami nga, di kami nagsasango kada, Derek. Ay, uwin nga ron, itatakay man lang makitan. Sakay lang makita tunggal ada, ag birthday, kadigiti anak mi. Ay, uwin nga ron, kata mailiw kami lamang kani kumpadre, Derek. Ay, oray, basit lang ang pagsasangwan mi. Ay, hiwan, awan danag. Isa ka na anak man ti pulutan mi. Bakit? Ay, ba man ni Andre, tabaon eh. Ha? Ang pangibaw nam? Mapanggubatang ti, usi ka latat mapanin. Bakit? Anya ti gatangek, lakay. Alay, no ti sangaribo. Ha? Yung kagumatang ti arak. Anyat kayo yung inumin, padre. Ay, makamu ka lata, padre. Oray, anyan, oray, dete gin. Bueno, kumpurme. Ay, mati gin. Tatalay nga kikita tayo. Gumatang ka dete Puntador Light. Kaya mga alakat adu nga ice. Mayat, kada kayo, Puntador Light. Sige, padre, okay lang. Puntador Light, ha? Puntador Light? Nalaklak ako matay gin. Ana? Mati itatakam lang, kikita ka dete kumpadre. Gin ti pasango. Mati mga alakat ti Puntador Light.
Saka mangala iti adu nga ice, iti ice cubes. Dumagas kanto latat pulutan na yun. Aha. Uwan, ala, ingkan. Medyo maluksawak, iti asawa kasin yung taitay laeng ket tip-tipidin na dagiti anak ming agpagpagatang iti soft drinks ngem iti dinteng dagiti gagayem na dagiti kukumpadrenan. Apo Diyos ko aya agpasindayag meten agpagatang iti nangina nga arak rumwar meten ti kwartana manipod iti wallet na. Apay nga kasla naliday digiti apukok si Wilma. Yak man mo nanang agpapauyo dakit din. Apay anyat pagpapauyuan da. Kit agpapauyo da iti amada pati siya kiramraman da gid agkabsat. Da apay anyat na pasamak. Binaot yo kadiida. Inungtan yo kadiida. Saan mo tanang? Ang hindi ngamin kalman. At pagpagatang da iti soft drinks ni daddy da. Kahit saan nga kaya ni daddy da at agtiptipid ka no. Isupay ka no. Uminom da ka no latad danuman no Diyos. Ang ti makadakas. Nakita mo di kita ubing nga. Di si mangpad di kita duwa kumpadre ni Derek. Nagpaalam mo iti nangina nga arak. Andi ay. Nagluko dahil taga Derek yan. Kung na nag-agtip-tipid. Sakit nagpaala iti nangina nga arak. Di dimteng di kita barkada na kunam. Uwan na nang. Ay, madiday ta Tip-tipid din nakit di kita apu ko kaon. Ang sa bali nga tao, ay paalaan na tiyag kakangina. De, tangarod mo ti pagsidaawak nanang. Kati kinasarita kidirabi baga na nga. Awa-awatik ka nun, tanabayag nga di da nagkikita. May uray lata Nasisita pa dagit agagayim na nga nabayag nga di na nakikita. Ngam dagit anak na mismo. Ay. Paliiwam ta asawam sa bali day ta nga ugalinan. Madiday ta. Daddy. Oh, anak. Awan ka ti sa bali nga si dahin tayo. Uwin nga ro, Daddy. Isuman dahi ti si dahin tayo. Si datay man ni di kalmanin. Inpapudot lang ni mami. Agin inot kay anak ko. Narigat ti biyag. Gur-urnong tenga ro para iti masakbayan nyo. Kaya't may kumadadi di naimas ka si dahin. Kasla na di pinulutan nyo, hindi na minsan. Lechon manok kin limpo. Wait nga ro, Daddy, nag-imas di dyan lechon manok. Ay, kasti ko nakanak ko, saan nyo apalan dagi jay? Na dagas ti apal, iti sabali nga tao. Kat naruam kay mat nga agmangmangan, agsitsida iti nateng. Kan nadamat ikan nga naprito anak ko. Kanahin mat lang ay kanan, Daddy. Karne ko mamod na. Ay, sangking agpilitan. Dito ni mami yon. Bagayo kin mami yo. Mami, anya manen. Andre. Lechon kumanok kumamit si datay yo. Kasla na di pinulutan da Daddy, di namin sa narabi Ay, saan kagsapol ti awan si ka Andre. Mami, kayat ko di limpo. May sakamot ko lin. Nagtala kay dita. Anusan yung day adda? Kayat yung madik ito. Paborito yung mati. Dinengdeng. Dati naprito nga galunggong. Kanay man lang ay kanin, Mami. Ayos, agtala kan. Si ka, Andre. Maungtang ka dita. Karabian na kasin yung dimteng manen dagiti ko kumpadre ni Derek nga nang itugot da iti arak da. Oy, kababayin mo padre no si kaman ti agpala ti araken. Nagitugot kami ti araken na. Angim awan ti nadagas min nga pulutan. Ay awan ti pagdanagan nyo padre. Tagpagatake ni Wilma iti pulutan. Wilma. Oh, Derek, lakay. Ingka man dumagas biti ti ingka man tumaray biti ti pulutan mi. Ha? Pulutan? Adat maluto di nga noodles wenno pansit canton, wenno itlog. Ay mati nakababain mo. Anya? Ay, nakababain mo nga daytat ipapulutan mo kada kita ka kumpadreta. Itlog,
pansit kanton. Mati ikagumatang. Ada pagkatangan ti anadjay, dati fried itik. Ken mga halak pa ti ana. Dati crispy pata. Ada pa crispy pata tadjay. Alaan ka. Umanay siguro ito yan. Sa karibo. Kan. Masyanak pa ka dagiti anak ko kasin yung agkid-kid daw agsidada kumamot iti lechon manok ken liempo. Nga saan manen nga pinatgan ti amada. Ay karabyan na nakita manen digiti anak ko idi ta nagpagatang ti amada iti naimas apulutan. Kabigatan na agad agpapauyo da manen. Kaya apek papauyo kay manen apo ka. Idati ka ni mami alula. Ungarod lula. Apay manan, anyaman ayat inaramid da kada kayo. Ay, Wilma, makatiman. Nanang, may katiman. Agpapauyo man digit apo ko kaon. Anyaman ay. Hindi kami Derek, nanang. Kaya anyaman tinaramid di Derek kan. Hindi kami kalman, nagkidaw da nga. Agsidada kumamot iti karne, di lechon manok, kan liempo. Kat apay ngamin, di yung igatangan ida. Maminsan da lang agkid daw, mate. Kat jak matam mo, nanang ta. Di med direct ti may igim ti kwartami. Anya? Kat apay ngamin niya isuna. Isuna mo ti agsapsapol, nanang. Uray asawa na ka. Sikat rumbeng nga mangigim ti kwartayo. Tano anya man ti masapulan na. Kwartayo amin dahi jay. Bebe ano ta nanang. Isunto pa pagririyan mi. Kaapay nga nagpapauyuda. Karabyan na ngamin. Nakita na da papa na. Kendigit daddy da. Kendigit kainuman na nga. Nga anya. Nga agpulpulutan da iti fried itik ken crispy pata nanang. Aniya? No apay nga da kita apukok ti agkid daw. Di na patgan. Di na itag. Ang imno para kada kita kainuman na nagalisto nga agparwar iti kwarta. Ay kasarita mga nasa deta asawam. Ay sika Wilma madiday ta nga mapaspasamak. Jakman kaya deta nga raramidin na nga tiptipidin na dagiti apukaw. Tiptipidin na kay nga giina. Madi mabalinday ta. Ay na siyak ti makisarita kay kuan ano ay saan nanang. Siyak tun. Ay mga nagriri kayo. Ay dasken laing nga kasarita. Madiday ta. Mangrugrugi akmet kid din nga agatap kasin yung amangan no pudno. Amangan no pudno ti bagbaga dagiti tattao ti aglawlawon nga da sa bali nga aramidin ti asawa. Amangan no adda sa bali nga gasgastusan na. Iso nga tiptipidin na kami nga pamilya na. Di may isang aldaw nga amok nga day off ni Derek ngem nagpakada nga adda kano emergency nga papanan na inayabang kano ti busda dito yan nga napanunot ko nga gundaway ko dito nga penkek nupudno ti atap ko wano saan adag parparik na kanya kasin yung nga kaslang numan pudno nga adda sa bali nga babae ti asawa ket dito iti aldaw nga panagkita da. Awan trabaho na biglang emergency nga rumwar. Nga nakabaybayag yan ta CR. Mangmangyag ko idi nga agdigdigos isuna iti unig ti CR kasin yung idi ta agpanpanunutakon ti planok no anya taramide. Idi ta bigla nga masideg kanyak ni Andre. Mama, mami, anay ko, mami. Andre, abay, anak ko em. Anang sakit di buksit ko, mami. Abay, anay kingkinan mo. Diyangaran mo, mami. Nagsakit. Ako rin ka. Gumatang ti agas mo. Ay, na Diyos ko, ay. Mami, nagsakit di buksit ko. Anusam anak ko, anusam tayo nagtumaray di agas mo yung store. Bitla eh. Napanak nga rod iti silid mi ta mga alak ti kwarta hanggang nagyan ti kwarta ti wallet ko.
dumawatak ko makin Derek ang madamat iti unig ti CR madamat digos na. Gabuta nasakit ti tiyan ti anak ko masapul nan ti agtumari ti agas. Saan ko ngayon bagbagakin Derek? Idi nakitag dati nakabitin nga pantalon nan kinarawak no dati wallet na jay adda. Inalak aron ti wallet na tamangalak ti kwarta nga igatang ko iti agas ni Andre. Idi ta nakigtutak kasinyong makita adumot ti kwartana ni Derek. Nakatumot ka sagsasangari ko kada saglilim magasot, sagsasagasot, nagbengbeng mo ti wallet na. Pin makita ni anya dayto dito yan ti ni nakapalipit nga tiket iti loto nga nakadado. Ni ay nakadado nga tiket ti loto dayto. Dayto ka dito agtip-tipid. Agtip-tipid ko nana. Angim agtaytayamit ti loto. Dito yan nga adda nga timmibker wenno pimmig sa ti atap ko nga adda madi nga aramid ti asawa kasinyo. Adumit ti kwarta ti wallet na grabe no tipidin na kami nga giina. Kan agtaytayamat gayam ti loto. Oh, for sure agsugsugal iso na agtaytay ti wedding wenno konporme dita. Ay, talaga surutek dayto ko na. Surutek dayto nga lalaki tapon kek no anya nga talaga ti araramiden na. Inawagak ni nanang ko kasinyong ket tinulagak. Nang umayo man pala bantayan dagiti ubing. Umay kay man pala diti balay ken mabaling ka di nga katulad yun ni kasinsin Dennis. Anya? Kaya api ni Dennis nga kasinsin mo. Buludek ko mabiid na ti scooter na. Scooter na. Api ananong ti scooter na. Tap na dapagluganak ananang. Surutek ni Derek. Surutek. Tamot no sa dinno ti papapanan na. Rumor itang aldaw kat day off na. Ay, sige, kasarita ka ron ni Dennis nga kasinsin mo. Te ipabulod na dati scooter na. Ala, surutem ti asawam. Paliiwam, si putam. Sigurado ak adama di nga aramidin na dayta. Iso nga kastat ugali na. Da kayo nga pamilya na tip-tipo din na. Sigurado dayta nga adda babae nga gasgastusan na. Ay, sige, umay kami nga marudain kini kasinsin mo. Di nakaruwaren ni Derek kasinyong amok nga saan na ko na makita, saan na kam makita na panak adagos iti ayan ni kasin Derek. Iyan ti scooter na, nga dayan ti kanto, diyan ti crossing. Ti dardaras ko nga pinataray. At damat idi nabati ni nanang iti balay mi. Sinurot ko nga rod ni Derek kasinyong medyo dinistansya ak tapno saan nga makadlaw ko na. Talaga nga jak inggaan, jak talaga nga ipalubos nga jak masiputan di papanan na. Kasta't inaramid ko kasinyong no pay medyo agner-nervyos sakit di tajakmat pay nakasagana no anyaman ti mariknak ken anyat aramidek iti posible nga maduktalak. Apo, deto yen permi nga nagpigsan ti pitik ti puso. Di ta makita nga nagsardeng ti motorsiklo ni Derek iti batog ti maysa nga pasdek negosyo nga adarimwar a babae nga ubing pay balasang ket naglugan iti motorsiklo ni Derek nga ni pay Derek tinangisuot deti bitbit itay ti babae nga helmet ken kuana. Apa unay kastaunay ti sakit tinakem ko ni dita. Dinto nga no da kami ti agmot motor. Dinto nga no siyak ti ilubon ni Derek. Di na pay maaramid nga isot
mangisuot ti helmet kanyak. Ngem dayjay nga balasang. Nang isuot ti helmet na. Babae na laki di daytoy ko na. Di makataray dan, makapanaw dan. Sinurot ko. Ngem pataray ko, makamatik. Ngem natartaray ti motorsiklo ni Derek Casinyong. Sa anak mat nga nalayngag pataray iti motor. Iso nga jak maasid kanida. Talaga nga kahit ko dong parit ko maidan. Gapot ti saksakit tinakim ko. Aging nga makita idan nga nagkilo iti maysa nga drive-in motel. Wadadaman. Kasla jak mailadawan ti marikrik na. Kahit ko kumanga ti dong parin nga talaga. Angin di mat makakamat ti motor ko. Iti scooter nga idra-drive ko. Iti makastrekak maten iti motel. Awandan. Jak makita idan. Adada iti may isang kasilid. Angin adamit iti kurtina na. Adamit dati tao nga simabat kanya. Anya ka diti ma'am. Naalak meten tinagbain kasinyong. Kaya't ko mga darupan dagiti duwa. Jak amon anyat maaramid ko iti babae nga. Nga kaduwa ni Derek. Jak amon anyat mabalin nga aramidik. Bigla aklatan nga nagsanod imbabawik tinang darup kadakwada. Nga po siguro tadyak kahit agi skandalo. Nagawid ak adagos. Ngayon adag pala iti dalan kat agar arubusen dagiti luwak kasinyong. Sigurado ak nga babae ni Derek dahil nga babae nga kaduan. Saan ko ngayon padlaw kay ni nanang idi sumang petak nga adda na doktalak nga madi nga aramid ti asawa. Iti di makastrekak iti silid mi nga agasawa ditoy nga intuloy kong tinagsangsangit. Idi kimalma basit tirik na inumong ko dagit arwati ni Derek. Tain kading ko nga talaga nga pagtalawi kisuna. No, di naman kayo tumalaw at da kami nga agiin at tumalaw kapilitan. Nakapanaw ni nanang idin kasinyong naisubli imay muten inala ni kasinsin Dennis dati scooter na. Dita sumangpet ni Derek. Andakon, Wilma, bakit? Ha? Api nga na umudi iti arwate. Naduktala kong ti amin, Derek. Ha? Anya tiket mo kasawen, Wilma? Saan ka nga makapaglibak, ay? Agsangit ka ba, te? Nakasaksakit tinaramit mo, Derek. Wilma, aguri ka. Anya ti kasangit mo? Api nga. Nakita kayo, Derek. Ha? Nakita kayo iti babae. Inlubon mo iti motorsiklom. Asikapay tinangisuot ti helmet king kuana. Saka kayo simurek iti isa nga motel. Wilma. Bay anak nga agpalawag. Adyabay ko mati palawag mo. Adyabay ti lawlawag mo kanyak. Idinto nga nalawag ti amin nga nakita. Nalawag ka po ito nakita mismo na kiti bukel ti matak. Wilma. Wilma. Napatpatik pa tayo siya nga babae. Ngem na kami. Taigasto sampay ti pag-check in niyo. Asa nga po doon tayo ta. Anya ka sana po doon. Ibagaman kanyak. Ibagaman kanyak. No kaano dahi dinaudi nga check-in nak iti motel.
Di ngamin, di mo malagipen. Kabuta na payagin. Nabiit na pa'y ini nga agayan ayat, Derek. Wilma, iso nga pumanaw kan. Agtalaw kan. Talaw! Wilma, saan ko nga ipatpatigday dyan nga babae? Adya ko mga saan? Isulot igasgastusan. Nalawag ka na patpatig iso ng imsyak. Nalawag ka na patpatig iso ng imda kami iti anak mo. Saan? Saan ko nga ipatpatig na dyan nga babae? Tumalaw ka! Awan serbi ka niya dahil nga palawag mo. Di kinagpaiswan na damok lang nga nakita kinamamuday dyan nga babae. Ulbag! Dahil tatipod no. Kasano ko mga idamo yun? Nakasweet-sweet. Limugan iti motor mo. Gagangay laing ata siyempre customer nak nga ron. Anya customer. Adalan nang i-rekomenda kanya. Anya. Babae nga pabaybayadan day jay. Uray pay! Liniputan naklata. Ayok ka, Derek! Ayok ka! Ayok ka! Ayok ka! Sige, saktan nak. Saktan nak. Ngunit at mang palag-an, Derek na mo, Wilma. Saktan nak. Sige, tanugin nak. Tungpain nak. Ang imamu ti Diyos nga saan ko ipatpatig na dyan nga babae. Inalukoy nak lang dagiti kumpadrek nga padasik laeng. Estudyante di dyan agkasapulan ti pang tuition. Kat lalaki aklaeng. Anya nasulisog aklaeng, Wilma. Tumalaw kang at dalaeng dumagtagsan ti basol mo. Urean niya pa'y ti panangilawlawag na tinapasamak. Awan ti anyaman na kanya kung kasin yung nalawag nga liniputan nak, nalawag nga linuko nak ni Derek nga asawa. Pinagtalaw ko nga rod kasin yung talaga nga jaktal na ano ang aging nga dito malaw. Uri namang manggag dagiti anak mi. Idi kimalman tirik nak. Dito yung madlangan na amiris ko nga saan ko mga rumbeng nga impakitak. Saan ko kumain palubos nga na imatangan dagiti anak ko. Tinapasamak kada kami iti amada. Kat dito yan nga nakadua sa ludsud da. Agsina kay ka din kini daddy, mami. Mami, saan kayo kumagsina kini daddy? Okay lang kada kami, nurat saan kami nga uminom di soft drinks, mami. Basta saan kayo ngagsinsina. Anak ko, di yung pa'y maawatan di amin. Uwin, mami, urisan kami na mga tikar ni mami. Basta saan nyo nga pagtaltalawin ni daddy. Okay lang nga, pagpulutanin na dagkakaimas, dagay tininong mi. Okay lang nga, painumin na hingi na nga arak. Basta saan kayo nga sinsina, mami. Hindi yung pa'y maawatan, anak ko. Uri di palawag ko kada kayo, di yung maawatan. Salaman, mami, nalawag kada kami. Nga iso nga, nagsina kayo, gapo kada kami. Promise, mami, di kami to agpapauyon. Di kami to agpagpagatang kiti agkakagina, mami. When, mami, agtip-tipid kami ton. Saan kami to ngagbing-bing ngagkapsat. Pasasahan niyo kung mga pagtaltalawin ni daddy, mami. Piman dagiti anak ko. Nga di ta maaw-awatan, ti mapaspasama. Nga ti amudag at isudat gapuno apay nga nagapa kami. Ken pinagtalaw ko ti amada. Jak ba't kaya't nga ibaga? Kasla jak amuno kasanok ibaga nga. Adda babae weno. Liniputan na ti amada. Kasla adda pa nga pinilik. Nga siyak
Iti pabasulen dagiti anak ko, iti panagsinaming agasawa. Iti panang patalaw ko iti amada ngem dati ibagak nga ti amada ket kastoy. Kasti tinaramid ti amada ket trumbeng laeng nga kagura yu isuna. Kabuta tiniptipid da kayo nga anak na. Ngem ti sabali nga tao, ginaskastusan na. Jak metla kayat nga agimula dat gura dagiti anak ko iti amada kasin yun. Angin ko na ni nanang, basol mo met lang Kaya apay nga bebeam nga kasta. Dapat agad amu dagiti anak mo. Nga dakas ti amada. Saan kat nga kasta nga ti amuda na kaisuda pa ti rason no apay nga nagsina kaya no apay nga timbalaw ti amada. Jak amu no kasanok nga ilawlaw kadakwada nanang. Jak ba't karot kayat kagimulan at kuray ti amada. Nauray kas kasano amadan tulad tayo suna. Kim, aging nga ita kit. Aging nga kadi ita kit kulkulitin na kada ita nga Derek. Awan ti sardena nga agkidkid daw ti pambakawan ko nanang. Ay. Padasim lang pagsublin na dyan nga lalaki kagura ka. Kalpasan tinaramid na. Pagsublin pala kasi nga klase nga lalaki. Nanang, dumawdawat ka ron iti mau. Last chance na ka nung dumawdawat iti. Iti may kadwa gundaway na. Ay saan mo nga ikan? Kagura ka kuna. Ay. Talaga nga perfect dahil dyan nga Derek kadagita apukok no kastat aramidam. Kasi niyong mariknak mo at makitak mariknak ti pasnak ni Derek nga agkidkid daw ti pamakawan ko. Angim sa anak kayat ni nanang ko nga pagsublik pa'y ni Derek. Amangan ka nun nagbidutak laeng. Tawans nga naaramid na kanon ti manglipot kanyak. Sigurado nga aramiden nan tumanen. Dahil ito nga rod, ti pakasaritaan, ti parikot ko kasin. Aging ga ita, sang kadamag pelaing di kiti anak ko. No kaano nga agsubli ti amada. Nga di da pa'y amuno anya ti pudno nga napasamak. Kakasla, pagpabasulen da pa'y ti bagida. No apay, nga kasto ti nagtungpalan ti pamilyani. Dakay kadi. Numan kasto ti napasamak kada kayo. Maibagayo kadi, kadagit anak yo. Ti pudno nga naramid ti amada. Ket kagura danton ti amada. Balakadan dakman kasin no anya trumbe nga ramidek. Dak amon talagan. Dak pagay di mapagsusurot ti aramidek kon. Ala, agyamanak nga rod, kadagiti makaited ti balakad, agyamanak met kayong kakasin, ti anos mo nga nangurnos, nang ibasa ken nang idrama, dati pakasaritaan ti parikot ko. Kasapay ko damit na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Pudno kadi nga ti security guard ket babaero. Tuyag problema pagayam mo, Wilma.